te whaatala whātu rei fo ia so lua a rumia o se whaapoponga o TALA FOU bai lau le teo Polynesia I Samoan rei. Te tātou tala tumua I le whaamasidonga I whinaunga whaiu a le loia o tūlai mo leo leo, ma le tania to loia o lo tūlai mo le tū te te, le lua mesene tādia lu mase o telenga. I le aso nafia toi whaawau mai ai I le so, le mata upo atua iai le sunga la aulen mali to plata I vau, li o whaatau malama, fe pulea I sua, Lisa Schmidt, Samuelu le au malon faltua ia sivai kepi. O le mata upo lea na urua I whaamsino ina le tusa leonoma sina taluai, ina ua whaia mori a ngā leo leo whaasanga, I le whaia o whaamtalanga e tau lea ngai li tangata mal tau pulpule. O mori anga whaasanga I le to ono e so tanga umalama, I le maliwai o le li ia onga le NUS tu au maletino, I manuanga onga mai se ta vale lena la ve ai, ma o mai ai I le so, e le ai lava se isi o moli ai talu mai apeli la lua o lua tasi. E umane ana na fil fa amsinonga, mai le tae au eo o lava I le awa uli o tula I lava le tamaita I loia o tula I mo le tua leo leo le fionga taimane langi le nafo Strickland, na fola sanga tamuai. O le fola sanga le fionga taimane langi po lana toe fi nau mo le tua leo leo lo tula iai. A o lo longo, ma le toa, le whamasino le fionga tala sa atua sa anga. Ma lo ia e toa wha le vaenga e toa ono o ta uelunga e au fiai miro lui, ma pusua tania to iloa ma ke isi o le li malta maita I mai New Zealand. Ai to lau ele te maita ilo ia mōlianga umao I lato o ilunga, e au fiai le whai o whamtalanga si se, tau pule pule, so lio a ia inga na te tala I tua mal tau whaaleanga, o ni mōlianga o lo te ena umai le tu te te. Ma wha solo mai ai lava mafua a ngai manatu le loa ia leo leo e te tawana wha amao ni ai mōlianga o moota o ilunga. E pei o le whai o whamtalanga se Samuelu, ia ape rila lua o lua tolu, e manatu leo leo, e se amala na tala ilunga al polkalame tau ta iae, ma leisi fo I whamtalanga ia fe puhali lua o lua wha. Ma whina mai le loa ia le wha to ahali aliane o mōli maua Samuelu ma lona to o lua I le ta vale na lavea, le lua tau sanga mulmuliane lua o lua tolu, a o le lua o lua tasi na la vea tu au. Ma le ta vale na ta ue Samuelu, a mata mai o lua fai toa ai mulmuliane o le Land Cruiser fa fai toa, Land Cruiser le ala I pule li moni a yafi. Ma ia ta ufo il whaamsinonga le vatu e le ala o le iwa afe TALA, ina ua ia alua tu ma faali atu ia iata le ta vale. Na o ane le whaasalonga le tamaita ilo ia leo leo, I le moli maua Samuelu le whana, le na vatu ia te ia wha moe mo la auli, ma le minister talwai ia olo fitiva ai. Ma toe moli maulon to olua ia siva I le Land Cruiser siliva. Pei ta ina ta ol tamaita ilo ia le Land Cruiser le ala. Na whaatau ese I le lua os fuluiva ia ala pati pupi e pei on wha amao ni I pepa my company insure. E le ai fo isa wha amao ni ngal to olua Samuelu o sivai. O le whainga ona nifo I le vaenga o le tupe I vafe o la tua iana avatu e le ala. E o lava I le mataisi umu ia tu pola tanu right. Na ia tau, leo o atu fe pulea isi umu, ina ia langolango atu lan tala wha tau I povi, masa te ena e tupuola. O tupuola lava le na whaiala na tala lea walu si vai savai, e amai tata fsosa nil mata upu. Lea na ave ai mamoli mau autua leo leo, o Marie Tusi. Mai sa te ena foi I le moli mau wa yele mia su ole mana onga na alua tuaif pulea I Amalika Samoa. E tamo whai pepelo ila na moli mau e langolango ile la mta upu. Talu toe lava o ia feta wilo le paso. Na ia ta watu na o sau mamao lava I le mea lea, a e alofa ia te au awane iloa e se tangatal tatala noanga. O le ese sengo whamtalanga Samuelu leisi vaenga na whamanatu e le tamaita ilo ia se tema tolu sfurulua o lua tolu. Na mole mau Samuelu o le tala le ala ia te ia o May Day sa la I le tavale le Paul whalamlambe. Ai na tula I May Day whamsinonga mai ia te ena o ia sa I New Zealand na taimi. Ma le moli mau au tua leo leo, na ta umua e Marie Sala o ma Samuelu le Paul whaalavelave lua o lua tasi. Ai mulmuliane toe suila na moli mau e la tele I o ma Samuelu, ma ia tau I leo leo, na whaatonu ia Samuelu ma si vai ila na tala e whai I leo leo. Peita il taimi o le whaatalanoanga na ta wai e Marie le whaalavelave o ia e leo leo ma sui ai na tala ila na whaamatalanga. O le whaamsinonga le nei toe whaawau ma iai I le so, e leitu te e, ma le latou fo I finau whaasanga I leo leo, ma latou moli mau e peon toe fola sia mai, e le latou loa ia le aso nafi le fionga tai ma le langi.
O le whaamoemoe ia whaawawai i le soa fōla sanga alo ia a le to ono o ilunga e tali ai i whinaunga a le lo ia leo leo. Ai le whangasalonga lava le mta upu lea i le umane o le fōla sanga a le fionga taima le langi. Ma o loa i le fōla sanga le lo ia Samuelu Masivai. I le fōla sanga le lo ia Samuelu Masivai. Le sunga Catherine. Mai tawina ia le isa vaenga o le case mai le 5 mai asa na whaatino ai e le iyo o iai sa ili ilinga a le case il te mai tai lo ia palangi. Ma fausia mai ai lana fōla sanga e whaavai lunga o talitonunga. Na taue Catherine o proofs and evidence e ese au lea talo sanga le lo ia leo leo o lo o iai ni whaamauninga mani evidence before the court o lo o whaavai ai molianga. Na matua i fofola i Catherine e le ai ia ni whaamauninga mani moli mau wo o mai il whaamsinonga pēna au mai ele lo ia leo leo e whaamaoni ai molianga wo la tau whaia whaasanga ia i la tau ua molia. Lona lua, saunua Catherine i lona o langa whaalo ia ma le iwa tausanga o avea ma prosecutor whaato aia whaia lea o se case whapea. Wa avatu le mamafa matua inga i le tu te. E le aini ana whaamaoninga, e le aini mau a anoa e langolango ai molianga, nothing. Lona tolu ua whaailoa e Catherine, ua fausia mai whaamtalanga a le loia leo leo, i whaamtalanga ana moli mau, ma ele i au sia foi, ele loia leo leo, le tūlanga o le whaamaliaina o mana ongo le tulafono, ma ele meni o molianga. Lona wha, na whaailoa e Catherine i atalasa, o Samuelu Masivai, they must be acquitted, pe ua tatau o na solo fua molianga, o na e mafua foi, o ila tau e ana le tangi e pe o le ala, longo ma mei. Ma tau mawhai wha mamao la toi ngoa, a ele i serious pe ele i manatu mamafa ili mta upu, le aise popole, pe o le wha ita inga o le ala le pule, na polo misi mai e au maile lisi o tangata, na moli mawina lo na iai pe tesa ili waveao na tupu waili wha lavelave, e o mai ili taimile nei, ele i o atu iluma o le wha amsinonga. Ma le tele o mau sa tatau o na wha o atu ili wha amsinonga ai peitai, ele i mawhai o na tu inatu e leo leo. They fail to provide critical informations to support their case. Therefore, they have no case. They had and have nothing to prove the charges. Lona winga le se mo i le lato mta upu talo e le aini mau e wha amao ni ai a lato molianga. E toi wha awau mai ai le so o na tula i loia mo le tutite. Ua lava molianga leo leo e whaasanga i te tamatala vau. E whai ei loa molianga whaasanga i ona tua inga o le whaarufale mai o whala au whaasaina i te tono Samoa. Se au telenga mea ne lua amesene tādi elu. Ua moli ai nei e leo leo le i tolu ono tau sanga o vaitele utam fasta o uta. Talu le masalomia e iailo na so tanga i whala au whaasaina. Tasi tesi mal 5 kilo. Le na mawale au whainga luenga Tuesday le sto na ilua lua November i le uta le antau nu umai Amerika Samoa. Na mawane lea soli tula fono ile wafu imta utu malongo no leo leo beitai. O ta ue le tula wa leo leo ua molia lea li ile umio fuala au whaasaina ma le whaaulu fale mai o loa soli tula fono. O le tau fiai ile wa inga leo leo e whaatali le taimi e wala a wail whaamsinonga le so valua te sema. O fuala au whaasana maua ele Tuesday tu tonua pusa moa. O a wala lava iolo o tamwhai ile au soli tula fono e whaaulu fale mai o loa matautia. Mga lulu e whaatasi e pele ofisa o leo leo ma le ofisa o Tuesday e pui toa oi whaavao malo sa molo o whaawala mai ei fuala au whaasa. Ma toi whaamautu ina i foi le mau o Amerika Samoa leisi lea o awala mai o aisa i Samoa whaao ngā iwa asami. A o whaawawa i pele porkalamea leo leo i lea tunuu. Say no to illegal drugs. Po le te atu i fuala au whaasa ina matautia. Matatu tala muli le fo ia so lua. Fai umanuia le si foi tauwanga ai lawafi, ale si wafi whaavao malo lua afe lua sefuru mole lima. Ile umane ayo tauwanga si wafi whaavao malo le na fai el malayo tulisil el FOU. Ile fai ungol vaya so talwai. Manu malo a ia ile li o kome fia ngai mali il slua fetala mai matau tutai. Tulanga lua Walter Leota lima fetala o tufui opa. Tulanga tolu upenga so o alo e tolu a fetala mai California Amerika. Lona whara iota na moto e awheta alama i Apani, ma le tūlanga limo eti leilua e awheta alama i si umu. I le saunoanga le whiongal minsta o tu lisi fata Ryan Schuster,
Ele faulse si o manga o tangata si mai Samoa ya teia. O le isi le halanga atu pe Samoa o lo o tu ma tila mai lava. Pe on wha mawina le o atu i le ono se lau 5 miliona TALA. Na maua Samoa i tulisi me ya iu lailu olu o wha ya iuni lu olu 5. O le tauwanga wha alto sanga le nei le sivafi o i loa i Samoa le lulangi pe ona mōri mawina i whanau na o ngā tua i le sivafi a le ota. Ma vi i ai le sao o le sivafi i le whaalau i lo tū manga alo tātou o tunuu. O tala FOU na mai le tio Polynesia de fo ia so lua mo se sio na fa poponga i le aso taiao o le tele lava singo de ia so to fa soifua.